สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ วิดีโอนี้ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เกี่ยวกับการสวดภาวนา หรือฟังพระคาถา เพื่อเรียกเงินทอง เรียกโชคลาภ บันดาลทรัพย์ การเงินติดขัด โชคลาภไม่มี ให้รีบสวด หรือฟังคาถานี้ ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นแน่นอน คาถาห้ามบาปเคราะห์ ผู้ใดได้สวดหรือได้ฟัง ช่วยเสริมดวงชะตา ดวงเปิด ประตูทรัพย์เปิด เงินเข้าไม่ขาด ขจัดสิ่งอัปมงคล ปัดเป่าภัยจากเคราะห์ร้าย เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี สิ่งใดที่ติดขัดจะราบรื่น อับจนหนทางจะเจอทางออก ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นแน่นอน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. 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 Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā nivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā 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 parittassānubhāvena Hantvā tesaṃ upaddave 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 nakkhattayakkhabhūtānaṃ Saṅghabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ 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 pāpaggahanivāraṇā, tassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena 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 hantvā tesaṃ upaddave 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 nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. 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 Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena Devamanussānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena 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 hantvā tesaṃ upaddave. ไม่มีคาถาอาคมอะไร ที่ทำให้คนสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันสำเร็จได้ เป็นไปได้เพราะเคยเกี่ยวข้อง เคยช่วยเหลือกันมา หลายภพ หลายชาติ หลายกัป หลายกัลป์ เพราะฉะนั้น ให้เร่งรีบปฏิบัติ ตนนั้นแลเป็นที่พึ่งของตน พึ่งตนเอง ให้อยู่ในโอวาทธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ก็เอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตาม โอวาทธรรม หลวงปู่ทองอิน กะตะปุญโญ